Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini kita memperbaiki mesin cuci merek Denpo dengan keluhan pengering tidak berputar. Baik, kita akan tes tancapkan. Kita nyalakan timer. Dia tidak berputar, kedengaran dinamo atau motor berdengung. Oke, ini tali remnya lepas atau putus, jadi dia ngerem terus. Oke, kita akan buka yang di atas ini. Oke, kita buka baut semuanya. Ya, putus bude itunya. Apa yang putus? Talinya. Ini ada di sini. Terus dibongkar. Orang lagi udah 2 kali giling. Oke, kita buka penutup atasnya. Buka dengan pelan-pelan. Mati dewe. Ini tuh tali yang di sini. Oke, ini lepas dari pengaitnya. Ntar aku cari dulu Pengait tali remnya dia lepas. talinya. Ini juga nih. Nih, Oke, ini tali remnya. pas apa putus? Kita akan pasang kembali pada pengaitnya. Lepasnya ini kayak ini ya. Bukan. Bukan. Ntar Enyos. biar aja udah. Gini aja ya. Bisa. Bisa. Putus semua ntar. Ini lepas. Oke, kita pasang di sini untuk rem talinya. Buat mancing ini talinya. Baik, kita akan pancing untuk menarik tali remnya ke atas. Oke, kita tarik tali remnya. Oke, sampai atas. Kita akan rapikan. Oke, kita akan pasang di pengaitnya. Mungkin karena kropos jadinya dia akan lepas. Baik, kita akan tali nanti biar dia tidak lepas lagi. Oke, ini prinsip kerjanya. Pada saat pintu tertutup dia remnya buka, pada saat terbuka dia malah ngerem. Oke, kita pasang yang di bawah, pengunci yang bawah. Oke, kita akan tes tutup. Dia remnya narik. Kita akan tes tancapkan.
Oke, nyalakan timer. Motor sudah berputar. Baik, kita akan tes buka, dia berfungsi remnya. Kita tutup kembali, dia mutar. Oke, mantap, jos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.